Wa fil hadits, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Al-mar'u ala dini khalilih." Sesungguhnya seseorang tergantung atas agama sahabatnya, teman karibnya, orang yang ia cintai. Ketika orèng ghellâ' mengidolakan orèng sè shaleh, maka imanna walaupun ta' persis, minimal nyosol bi' orèng-orèng sè shaleh ghellâ'. Istiqomana ta' mungkin padâ, èlmona ta' mungkin èpeddhâk, ibadahna ta' mungkin persis, tapè kaulâ panjhennengngan berusaha orèng ghellâ' asemma' dâ' orèng sè bhâghus, maka bânnè bhâreng ta' mungkin, insyaallah, kaulâ sampèyan bhâkal èkennèng katrol dhâddhi orèng bhâghus. "Al-mar'u ala dini khalilih." Manossa nèka tergantung menurut aghâmana kancana. Mon èkakanca ghellâ' orèng sè èkakanca aghâmana kowat, ya kowat. Tapè orèng sè èkakanca, sè dhâddhi idolana, aghâmana ta' padâ, yakni non-muslim, ghairul Islam, orèng kafir sè ta' pernah sujud sama sakalè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangèranna ta' padâ, aghâmana ta' padâ. Bânnè bhâreng ta' mungkin orèng nèka lambat laun, lambat laun, sakonè' demi sakonè', mungkin pakè'na sè ètèro, dâ'-adâ'ân, mungkin ghâjâna, mungkin kabiyasa'anna, akhèrra aghâmana, akhèrra Pangèranna ètèro sakalè. Orèng nèka ta' langsung nèro. Setapak demi setapak, selangkah demi selangkah, semakin maju, semakin maju, semakin maju, maka orèng sè noro' bunte' dâ' ajhâkna sètan, ajhâkna orèng-orèng sè ngajhâk loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, terros aghândhèng. Sampè' benar-benar orèng nèka dhâddhi orèng sè benar-benar loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Marghâna jhâ' sakabbhi orèng kakanca. Jhâ' sakabbhina orèng èpadhâddhi sebagai idola. Nyarè orèng sè benar-benar sè bisa ngajhâk dâ' ka aghâma semakin kowat, semakin ajâgâ dâ' ka perbuatan taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Wa qad qila, "Man sahibal akhyar, ja'alahullahu minal akhyar, wa in kana minal asyrar." Barang siapa seseorang sahiba yang berteman, al-akhyar, kepada orang yang baik, ja'alahullahu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan orang tadi itu minal akhyar, akan dijadikan orang yang baik, wa in kana minal asyrar, walaupun orang tadi itu adalah orang yang jelek. Orèng sè jhubâ' apolong bi' rèng bhâghus, bisa dhâddhi bhâghus. Orèng jhubâ' apolong bi' orèng bhâghus noro' dhâddhi, wa in kana minal asyrar. Walaupun orèng nèka dhâddhi orèng sè jhubâ', tapè barokana apolong bi' al-akhyar, insyaallah minal akhyar. "Wa sahibul karimi kiramu," dhâbuna Habib Ali Al-Habasyi. Orèng sè apolong bi' orèng molja noro' molja. Apolong bi' orèng terhormat noro' dhâddhi orèng sè terhormat. Orèng sè apolong bi' rèng bhâghus bhâkal dhâddhi rèng bhâghus, wa in kana minal asyrar, walaupun orèng nèka rèng jhubâ', Pak. Mon kaulâ sampèyan dhâddhi rèng jhubâ', jhâ' apolong bi' rèng jhubâ', malè ta' tamba jhubâ'. Jhubâ' katemmo jhubâ', jhubâ' sara. Mon dhâddhi rèng jhubâ', nyarè bi' orèng sè bhâghus. Orèng celleng katemmo bi' celleng, tamba cuwilleng. Iyâ. Orèng celleng nyarè rèng sè putè, lumayan. Barokana apolong bi' rèng bhâghus noro' dhâddhi conto. Rambutan. Paka', cèlo', bucco'. Apolong bi' Aceh, apolong bi' manès. Barokana apolong bi' rambutan sè manès, paka', bucco', cèlo', lumayan kennèng tèmbhâng. Mon sapa mè' palaèn, bucco', cèlo', paka', juwâl. Masih sampè' kiamat akhèrra paju. Berri' orèng ta' endâ', sapa ngakan co'-bucco'? Barokana apolong bi' sè manès, lumayan kennèng tèmbhâng. Ha? Mon rambutan bi' kennèng tèmbhâng, apa polè manossa sè orèng ghellâ' rèng budhu apolong bi' rèng andi' èlmo, insyaallah dhâddhi orèng sè andi' èlmo, orèng jhubâ' apolong bi' rèng bhâghus, insyaallah dhâddhi orèng sè bhâghus. Tapè sabhâligghâ. "Wa man sahibal asyrar, ja'alahullahu minal asyrar wa in kana minal akhyar." Dan barang siapa orang tersebut berteman dengan orang yang buruk, yang jelek, ja'alahullahu minal asyrar, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjadikannya orang yang jelek, wa in kana minal akhyar, walaupun orang tadi itu orang yang baik. Orèng bhâghus apolong bi' orèng jhubâ', noro' dhâddhi jhubâ'. Hatta orèng ahli masjid polong bi' orèng sè biyasa diskotik, èlang masjiddhâ. Orèng negghu' tasbih, sakejjhâ' aghi' negghu' ganja, negghu' narkoba. Orèng biyasa negghu' siwak, apolong bi' orèng sè negghu' siwak Texas rowa. Sè adâjâ'ân terros, dhâddhi dâ' terros. Maka mon sampèyan dhâddhi orèng jhubâ', aromasa dhâddhi orèng jhubâ', abâ' sè aromasa dhâddhi orèng bhâghus. Jhâ' aromasa dhâddhi orèng bhâghus sè hadir. Aromasa dhâddhi orèng jhubâ', apolong bi' orèng ghus-bhâghus. Sè ra tao apolong bi' orèng bhâghus nèka, kaulâ panjhennengngan ècatet dhâddhi orèng sè bhâghus. Nèka dhâbuna beliau. "Wa idza ajazta an musyahadatihim wa ru'yatihim." Ketika engkau tidak mampu menjumpai orang yang seperti itu, sèra? Orèng mon èpandang maènga' dâ' ka Ghustè Allah, kalakowanna, tèngkana bisa masemangat è dâlem ibadah dâ' ka Ghustè Allah, minimal, kama huwal ghalib fi hadzal zaman, kata beliau. Nèka zamanna Al-Habib, è zamanna Al-Habib, sèra nyamana Al-Habib Muhammad bin Zain bin Smith. È zamanna beliau nèka, neng zaman satèya rè malarat nyarè orèng kadhâ jârèya. Pas pakowa zaman mangkèn, Pak. Sè zaman kassa' mungkin ghi' lebbi bânnya' otabâ imbang antara rèng jhubâ' bi' rèng bhâghussa. Bisa jadi orèng sè lebbi bhâghus lebbi bânnya' tènèmbhâng orèng sè jhubâ'. Mon mangkèn pon berbalik, sè jhubâ' lebbi bânnya' tènèmbhâng sè bhâghus. Ya terbukti. Sè senneng berjamaah, sakonè', sè senneng majelis, sakonè', sè senneng majelis èlmo, sakonè'. Daripada majelis-majelis tempat-tempat sè jhubâ'. Khusus neng zaman rèya, kata beliau, "Fala ahsan min mutala'ati siyarihim wa akhbarihim wa manaqib wa atharihim." Maka jalan keluar satu-satunya, jhâ' apolong bi' rèng sè odi' mon dâ' la. Hindarè orèng sè odi', tapè sè odi' ta' ngajhâk tako' ka Ghustè Allah. Dâremma carana? Bâca manaqibbhâ orèng sè soleh. Bâca sejarah orèng sè soleh. Pelajarè dâ' remma gerak-geri'en, dâ' remma kisah teladan-teladan daripada beliau, sehingga kaulâ panjhennengngan bisa mengambil pelajaran dari orèng-orèng sè nga' nèka, walaupun secara jasad ta' apolong, tapi dengan membaca sirah, perjalanan beliau, manaqib beliau, kedudukan beliau, manqabah beliau, ibadah beliau, minimal kaulâ panjhennengngan bisa ngokor sabârâmpa sè ibadah kaulâ sampèyan. Mon pajhât la ta' nemmo orèng sè nga' nèka, èpandang bisa maènga' ka Ghustè Allah, apolong ta' nambâi semangat ibadah dâ' ka Ghustè Allah, wis. Maca sejarah-sejarahna orèng sè soleh. Sampèyan maca sejarah Siti Jenar tok apa? Akhèrra nè-anè tok, abhâjâng, Siti Jenar. Dhâddhi orèng soleh kadhâ' Siti Jenar ta' neng tèro, nyarè sè kennèng tèro bhâi la. Nyarè orèng sè kennèng tèro, kakorangan orèng la. Yai Hamid Pasuruan, Al Habib Ja'far bin Syekhan Assegaf Pasuruan. Angon nèka sè ètèrowa. Para ulama ghi' korang kèyaè, ghi' nèro orèng laèn. Ah, jhâ' nyarè rèng kèyaè sè tatemmo onjhurra, ulama sè tatemmo thok-sapetthokka. Sehingga ajhelling tok jâ ta' enga' ka Pangèran. Ajhelling mowana tok jâ la hajâ enga' ka naraka. Hajâ la bhâghus tok jhellingnga. La ta' maènga' sakalè ka Pangèran. Mowana tok jâ la jhâu dâri rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena ka'dinto, penting nèka diperhatikan, seleksi sèra sè èghâbây kapolong toju', seleksi sèra sè èkakanca, karena kalabân kanca nèka bânnya' manfaat bân bânnya' faedah, jhughân bânnya' madharat. Ha, ketika akanca bi' orèng sè saleh, maka manfaat sè rajâ. Ketika apolong bi' orèng sè jhubâ', bânnè bhârâng ta' mungkin, bânnya'an kalanyo'an kaulâ sampèyan ponan. Ta' kèra kowat kaulâ sampèyan apolong bi' orèng jhubâ' nè. Kan kaulâ sampèyan bâdâ dhâddhi orèng jhubâ' la. Jhâ' tambâi kajhubâ'ân nèka nyarè orèng-orèng sè bisa matako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Mandhâr moghâ èpatemmowa bi' orèng-orèng sè bisa mamandhâng dâ' ka orèng nèka bisa maènga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa èpatemmo bi' orèng sè apolong bi' orèng nèka nambâi semangat ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena nikmat sè palèng agung ketika nikmat bisa katemmon bi' orèng-orèng sè saleh, berkumpul dengan orang yang saleh, berteman dengan orang yang saleh, maka insyaallah apolong neng dhunnya dhâddhi sabâb apolong sampè' ka alam akhirat. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Warhamna ya arhamar rahimin. Waghfir lana ya khairal ghafirin. Warzuqna fa innaka khairur raziqin. Wahdina wa najjina minal qaumidh dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.